Mwanche omorigereria ase oroboti ronde ase ekenyoro kia Geteseni 1 ime y'amaboko ewodi ya Ichuni enke eyemo etari kwenyara nigo ere nekiekogokera magega y'oyokorigia ekerogo ki'obo MCA Dennis Ombaba kobasira ase obwagachi bw'enyomba eri kwenyorera obomenyo. Ombaba boigo nigo abeire gakoboria abasae korwa chinsemo ao ao ime y'ense ya Kenya banyare koba bagwesokia ase obonge na kwerikia, naboigo konyora ebibande na goaka gose kwearegani koba abaake chikura anene ase obochoria obonene bori bosio, buna enchera eyemo y'ogochia gochora abarai baria barabakonye, naboigo baganetie. Nabo tokobwaterana erinde erio tokore ayare amaya ase ewodi yaito ya Ichuni, na kobua mono togenderere gokora kera egento ekere ekiya. Naeterete echallenge ase okoagacha enyomba eye, abasani bagantebia mpangonye, lakini kera naikerania nanyechakire, bagaika abande bagantebia ninche ngokonye ninche ngokonye. Bono egekera amabati ayio nabwate make igo nkaika konyabeka igoro rende ki nasetire eskeratoni yaikire igoro, konyora tiraika nonye ngaki echio, ekaba na egetiro esine. Lakini kera nanyorete omogambi Dennis Gekonge mbaba, bachete baka eground aiga, yarenge omotienyi omotang'ani iga gochia omoerio. Narengeo engaki eria chiganteana ase nini, lakini eraundi eye rende ndoche ng'a Nyasaye ngokora are ogwancha kwaye, erinde erio kera egento kebe. Ase rituko ria rero, nabo twatara ase egetase ase ekenyoro kia Getaseni one, eki kere ase esublocation ya Amabuko, Irianyi location. Ase twatarire oyominto oyokorokwa Enoku, omosani one, oyondigeti ase enchera eyemo gose ase eyende, aganteebia rende ng'a obokong'u bwatokeire boke igo, erinde eri inche mobwatisi. Mwaigure buna ere eki kiabete, lakini rende Nyasae buna are omuya, nabo namotebirie ng'a yatiga nainche ng'ende ndigie basani babere batato, erinde eri tonyare koba tokobwaterana, erinde erio torore ng'a naki Nyasae agokora ogwancha kwaye. Iga ase rituko ria rero, twanyora amabati, twanyara koba tokomoretera, Ninyorie ebijana ng'a ase ense eye iga banyare koba bakwerikia ase obonge, banyare koba bakobwata chikura. Saii togenderere ng'a niko kadi, niko kadi eyio ase enchera ende ekero omonto atware ekura tonyare koba tokobeka abarai baria totagete getii, banyare koba bagokora egasi eye ere engiya. Bonsi baria twabwaterana buna abasani bane ba Boni na omongwana oito oinge nere, na bonsi twacha nabwo nasabire ng'a togenderere kobwaterana. Tata, naende ochiere oko, oko. Oko nakwo gochiera to tochiera oko tata one, chiera oko. Enyinge gaki karibu kori egento okonyeba naende twende gochia ande bono toete konyebinyokia iga rioka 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 tore ng'a Nyasaye nanche tobue. Naende esabari gwachakire, nabo tore magega yao. Torore gose ntwamboke etaracha. Sauria emeroberio eye buna omweshimiwa oira, oyonyarete koba gakotobwatisia, erinde ere tokanyara koba togoikeraneria amang'ana aya, amo na oyominto Victor, na oyominto Esther Onkeo. Omweshimiwa oira Ombui, nere na buna nachikire goteba, nabegete okoboko kwaye. Gento eke Nyasae akoeire getariri, naende ngotoboure ase erieta ria Yeso. Amina. Tiga togosabere tata, ngoeta ore, omogambi naye twarorire bono iga. Inche nyamatore amo, Yeso naro. Amina.